2017 warrior mission D Difikila vendors item yamadamini wafuta pansinde walilongo ni mafilimu ya Malawi yamwe anapanga mafilimu monga Chintu Bate 3 komanso kulira kwa nzimu tupanukani minene mwila mayopano Fikila vendors item watipatila filimu ya komeda imene ili pansika tobano yomwe ikuchida kuti Wise Man Fikila Comedy Collection Volume 1 Wise Man Fikila meneyo ganga This where we back again. She's making moving your window, moving your window, moving your window. A driver. Mutina Megese! A driver. You're a driver. This one guy went. 10 years in it. Yeah, you might get out. And then only the road when you. Eh? Tikalo nyumba wako. Moti zona zimezo mani na mezo nyumba wako bana nzulu si wako. Kuruka muntu asika. Mukakabuli mufuna nkazi. Muzimu zazoma muli nazo. Suri muzika bweleka nyumba yako ati kimpoko sajano jija mumaka 36 jikale chomwe jijaga. ndira Ase wazima hata usina makasto mali chase ndi mabisa la mvula ati iwe nini yakuzo tulo mboko sasa tona ndo sawa pati wanaenda mvula ijaga Fikila vendors item Comedy Collection Volume 1 Wanji. Naomba tena ndio jambo. Mama wangora mimi. Hizo ni wamulo jama ndo zote afuna ndikwatira wajana me. Ndio kule. Atumia mtu kwa mmenya. Tindi kama unesi. Abaji mulibole. Mulibale msadi pia. Hey waduko Tamfali azmani Wise Man Fikila Comedy Collection Volume 1 ndikuti tuili pansika topano ikutamanga taunimu malo ndomweo Fikila vendors item Kiko vile kwa mpunguzo wako. Mpunguzo wako ndio wewe kumpasa ule mume. Fana kubeleka mkazi wako. Wazuri ule kwa ngozi. Trouser chocho wide. Kwa kwa basi marobe ngala ukanza zija. Besa mnaita ni nothing hapa. Ile wewe ndinamuza huyu kuti akabwerese nothing yede wotira sabola nguwa mbili namuza so vinegar kaike kasala diso bompo ndekuti nothing wanga ndija wabwino bwino ndeso kwa Fikila vendors item Comedy Collection Volume 1 Mwakabili wakasta. Chani swabusa. Ndikuti mwejezelana. Jezana chani swabusa. timango kama nkali zapira zina zote Mwakabili wanakanisa pira Mpira iwe kuno pokwela mwa mfreja. Malawi yose ino Ndikuti Kusomanja okay abusa mabera lida na ulani dando wako neno tichani ndikusowa kazi na kudika nthawi yaitali uyu ndina ndikufusa uyu ndindani kazi ndiye mkazi amene uli ucho mkazi mafuno mkazi atokeko iwe unonabera ndifuna Nimafuna mamuna abusa. ndiye uyu ndina Mamuna. ndiye nthawi yonse tenda kupasa ni mpata macheza na zambira Komanso abusa achinyengo ndikunena kuti filimu imene ya komedi ya Wise Man Fikila Comedy Collection Volume 1 ili pansika tsopano mukafuna malambalo ndi filimu ina itatu 10-12 sete filimu ina itatu 10-12 sete Wise Man Fikila Comedy Collection Volume 1 ikwete lokaloka
सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणे नमोस्तुते। kuntuntumira kwopya pamene anthu amatiopa ifeyo tingathe kuwavinitsa nyimbo ya mtundu wina uliwonse koma mantha akawachokera ndekuti tatha. Chief Minister ndikungokoza kumboneza kuno ndantu ine okoko ndionjoyanka ndanditoyanka ziyani ndikuti tono kazikisa baada ni malamulo chikhalaro nali mdziko muno kwezileta mgwira kalekale ndithu kalekale lona tinafikiratu panyasi kwambiri zomwe zimandipangitsa ine kulamulira India ngakhale ndili kutali kwambiri ngakhale ndili kuma 1000 amitunda kutalikira India onse amayenera ndiope ine baba Sikando aliyense. Masuka banjisa.
zosangalatsa wabwera. Ndakuona nitatsa munda. Uli bwanji? Wandipeza bwanji kodiyo? Muli bwanji avite? Eka eno. Mbula yayimba nthawi irayo bwanji? Kawiri. Ayimbanso nthawi iliyonse. Yankeni. Hello. Kumfabe eya ogwira mtima pa mawu ako. Tafotokoza zinthu zogwira mtima mwachangu. Apo di anyamata anga akudikirira kugwira ntchito yopenga kuchokera kwa ine. Ndikufunika nthawi yoti ndiganize. Chimenecho ndi chinthu chomaliza chomwe ndili nacho. Nthawi. Ndatasa kuona kuti mwana wako wabwerera kuchoka kwa Amerika. Mutsanzike komaliza. Chifukwa mwana sangauze bambo wake upangiri olakwika. Mwanjira ina. Komishona. Iye mama zinyenga yekha kuti amagwira ntchito bwino. Mwananga ngakupulumutseni. Ha? Chipolopolo chimene ndakukonzera iniyo chikangochoka mu mfuti yanga. Pali pamene angachiyimitse. Ngakhala ntunanu amene anachita kugula mavotiwo. Ngakhalenso apolisi amene. Olo mabodyguard kumene. Ngakhalenso mwana wakoyo. Sangandiretse kukupha. Sayimbaso mawa nthawi yomwe ino. Tikangolandira nginizo suzandimvanso ndikusokosa. Koma ngati sundipatsa siudzamvekaso mpaka namuyaya. Madala, bwanji simunauza kuti muli ndikhumba kuti mungathopereka. Sindikuimvetsetsa meeting yachibwana ngati imeneyi. 20 million sinkhani kwa inu yayi. Ndi chifukwa chani mukuizika pa chiopsezo ndi ndalama yochepa ngati imeneyi? Kani si 20 million my dear. Osandiwasa chiyembekezo chabodza Uncle Force. Ndamva kale zina zonse zimene makulankhulani. Mpaka nautiona liso kufika kwa mbale wanga kalani apapo. Zikachitika mkhando inuyo muzigwada pasi ndi mitu yanuyo kuma muda mulungu kuti wachita chani pa chimenechi. Koma ine ndamene ndingaluze bambo anga. Angela chonde. Si nthawi yoloza nazala ino. Asiyena apolisi agwire ntchito yawo. Ntchito zawo amene akugwirira ndaziona kale. Chapusa chidwa Madala aligwira kale bomba loti liwaphulikira. Ine apolisi ndimapanga chani kodi? Ukufuna kuyankhula chani kuti mkaziwo? Lamulo lingatha kuti panga kukhala wapanda ntchito koma siuti ndifofola yayi. Dekhani chonde vilizi. Muchilichonse amene ucheni munthu wamkulu wa business mu dziko lino. Commissioner ya Uncle Force. Kudzika kwake amene kuchuka kwake sungagwizana ni moyo. Ndifuna ndalama imene iperekedwe mwamva. Madala kuti ndi game yomwe ija sinemaliza ija. Nthawi imene ndikapita ku America ija. Madala tsiku limene jemana andiuza kuti Luku wa Chesi uyu amayenda pang'ono-pang'ono. Amaoneka ngati opanda ntchito. Koma Luku ameneyu kungodusa zindido zonse kukafika mbali ina. Amakatenga malo a mfumu ndi queen. Ndipo amamuwina mfumu. Pali step imodzi yokhayo kuti mungachite Madala. Ndipo step imene chisankho ndi chanu. Mungathe kufa opanda chopereka chiliyonse. Kapena kupitirira ndi moyo pozigulira tsogolo ndi ndalama yanu. Sukudankhawa ndi moyo wa mdala wako? Ndikudankhawa. Ndifeke ndikukuwuzani zimenezo. Mumpatsa munthu mmodzi lero ndalama. Ena folo mawa adzafunanso. Ndipo ambiri adzakuchitani chimodzimodzi. Aliyense adzadziwa kuti Mr. Shadrack Masa amapereka ndalama kuti akhale ndi moyo. Lero lino nda baba SIKANDO okhala kupangani zimenezi. Mmawa kuzabwera ndififite. Muzathawa mpaka naliti. Zikhale choncho basi. Mukwapasa baba SIKANDO 200 million kwacha basi. Angela kumano Usalonane zimenezi. Ndadziwa kuti ubwera kuti uzake Madala chiopsezewe. Ndikudabanso ndikuzipasa mafasorana kuzanena kuti ubwere kuneyo. Ukudziwa kale kuti ndinamuza ndine kalani kuti abwere kuno. Nteno ngamunamuza kuti abwere muzeni pampana azipita. Akupulumutseni kuti musapereke ndalama. Angakupulumutseni kwa baba ameneyo. Angakupulumutseni ku chipolopolo cha baba SIKANDO.
chichi yakuchitikira ninuyo pali pinyana ngadandaula ameneyo amangona kuchira ndi madala ameneyo koma mwana wanu ndineyo mkazi ine amene ndingakudandaula ninuyo Gamisira usanalankhule Angela. Ukudziwa kuti ulankhula chani? chimene ndidzene chakuti mtima ukondani kwambiri ndipo choti mudziwe chichi yakuchitikira ninuyo madala sindizamukhulukira munthuyo mpaka na kalekale. Sankha yani kodi? Moyo kamena 200 million wani. Osali 200 million. 400 million. Koma ndrama amene ipita kwa makolo. Omwe unawabera ana awo. Ababa ndrama imene ipita ku mabanja. Omwe akusowapo kugwira chifukwa cha iweyo. Omwe udasaukitsa. Chabwino. Zikumveka bwino kwambiri ngakhale ndizolakwika. Zikumveka bwino pomva kulimba mtima kwako, koma zikundivekera udyo ndikaganizira zotsatira zake. Amene amaopa chipolopolo chako amadankhawa ndi zotsatira zake. Chomwe ndikudziwa nchakuti moyo ndi imfa sizili mdzanja la munthu ayi, ngakhale mdzanja la Satana ngati iweyo. Mulungu yekha ndi amene amadziwa zonse. Pa nthawi imene umayimba sindimagona tulo. Tulo silimabwerayi, koma panopa ndakukaniza ndipono ndigona mumtendere. Ndimayesera kuti ndikhale munthu wabwino nthawi zonse, koma nthawi zonse dziko limandikokera kuti ndizipanga zoyipa. Iya baba, mukudandaula chani kodi? Mzako ameneru wasikumbira eka senje ndikuzimbira eka maberu. Ai. Sibano ai. Mada imene itipangira mbiri. Lero lino ndi 25. Otezi kubwera ndi birthday yake Shadrack Mase. Musiye nakhale ndi moyo kufikira tsiku limenelo. Sakudziwa kuti ndinchuna bwanja ameneyo. Akusanga kaso pano Mulungu akudziwa kuti akadana amene akadakagula yani. Chuchika ndiyana apa. Kodi anthu ndi amakulipirana kuti muzirani. Adati. Tabana yuno. Uri koso na. Kama ngonditsatirani. Tadi jambeni nenda dadiwa. Kalani. Chuzi gaeri? Yeah. Aha, tieni. Mwatsuka bwanji sana. Ndadzuka. Akandi balizaze dzidza. Taonani. Munthu ina olowa kuno koma taonani ngai fingerprint yake. Madravira ndikubwera komweko.
Mbambanda baba kumonotaluza 200 miliyoni sikuluza kumeneko ndi profit imeneyo pamasiku awiri amene akubwerawa news inaliyonse komanso newspaper iliyonse ikamba zazikulu za ine akaonera anthu ozakafedo ka Shadrack Masi masefa a ndalama onse atitsegukira azingopereka okha azichita mantha. Yes, Maria. Jamika Mungu kutoa bwera. Angeno bwanji. Nkani hapa topo ikale yatu. Ndezi yana zeneza. Wala manyuzi kutoa bange jeni urankana ba. Kongo tebalikirizo yokwanira commissioner Uncle Force angofika kumene. Koma tikifanya mazirankana kudikirira kunoko. Akuchita kava tubira Shadrack Masi ali flow ya basi. Mifuka litaire pamenepo. Zimezura nthazo richana nyina yese chionetsa. Anjira Shadrack Masi ali kuti. Wangotoba ndizisone basi olwankatimo. Nanga balawe kalani. Angatoka ale around ameneyo. Tikana jambula ntembo koma tufuna interview ndi clan. Imene ndi nkhani mbambande. Nditsarireni. Komono Maria. Shut up, nditsarireni. Matukabanyi Mr. Kani Masi ine ndine Maria wakuti Evani Ndova kajana pamenepo. Unali moyo watu mene ujawa pamene bacha. Interview yabwino yakani Masa akugesa misozi. Ngani yatu ikanakhala moto. ai palibe chinthu yapindu chimene peza kuti ingatipindule muchimita mmene muja. Chewo. Ni nthawi yopereka ulemu omaliza. Aliyense akudikirira kuti mwambo uchitike. Ankolo. Ndifuna ndikambirane ndi clan. Private. Sunakhale kwa chimwene wanga. Unali mwana wa bambanga chabe. Matatu tosenda mina mwalirawo. Ndekuti ubaleso palibe. Kwambelero mpaka nakale. Dziwa ndiwe amene unapha Shadrack Masi. Akalani. Apapa Sikando sana awombere madalanga. Iwe enda amene unawombera madala. Iwe
ndenda amene unapha madalanga. Ndiwe chiganga chimene chinapha madala. Ndesi ndikumufunanso munthu amene anakhesa mwezi wa bambo anga kuti apezekenso pamwambo wa maliro. Ulibe ufulu wina uliwonse opereka maulemu omaliza. Ndipo kwa lero lino sukuyenera kukhudza ngakhale mtembo wa madala aine. Ndakuuza zimenezo. Sinthu samala zoti akulira bwanji malaiye uzidandaule wekha. Mmene ndikuonera ineyo nkhani iya yemasi ikathera kumwambo wawo wokuotchedwa palibenso chifukwa chofukulira phulusa lina. Koma machano ena atakuganiza zotero. Ndamene ndikuonera ine ndikuona ngati nkhani yangu yambika papa. Sikuti kuthera pamenepa ayi. Morani? Tangu ganizani. Nanga ndi chifukwa chani mtsikana uja anayatsa mtembo chimwene akali moyo. Hello. Ndikupezani pompano commissioner Uncle Force. Yes. Come on, aliyese. Namvetsani kankani kabuno ngati yaka. Maria kunena tisona. Zimene ndazifufuza mwakalani Shadrack Masi ndisaname ndikankani kapo. Koma kuti tifufuze china chonse chokuzana ndi iyeyo tiyenera kufuna Bunte wakumahimu. Bunte? Eya, Bunte ndikalani Masi yemweyu. Bunte anali mnyamata wa mukantini mu ofesi ya Masi zaka 15 zapita. Opitilira kuperekera ti amakhala ndi chidwi ndi mamiting yawo omwe amachitika ku kabineti ya Shadrack Masi. Bwera kuno. Ataphunzira Bunte anasiya kuperekera ti ku kantini. Amagwira ntchito kwa Masi masana kwina kunkumaphunzira usiku uno. Mosakhalitsa Bunte anasanduka Shadrack Masi ndipo anali mtima wa Shadrack Masi ndipo anamugula ngati mwana wawo. Ndiseni nanthu ameneyo ndi amene adaombera bambo ako aja. Anagwida pa airport akufuna kuti azithawa ndi passport ya fake. Munthu amene sinakwiye naye olompang'ono pomwe commissioner Uncle Force. Chitsiru chimenechi chidangowombera. Dani wanga ndi amene anampasa iyeyo mfuti kuti awombere bambo anga. Kalana mayendera za ntchito osati mawoka ayi. Mutati muonetsetse wayikweza kampani ya Masi yomwe yafika pa 300% pa zaka 5 zokha. Yomwe Masi amuyikiza iyeyo ngongole. Sikuti ndi mdani wako yekha iyaye. Ndi mdani wa dzikonso. Ukuganiza ngati siti kufuna kumumanga? Vuto lalikulu kwambiri pakuti iyeyo akubisala ku dziko la ini yake limene ifesi lingakhale ndi mphamvu kwambiri. Koma sikuti tatayembekezo kwambiri ayi. Tawalembera nduna pa zimene zizi. Ndipo ndikukhulupirira kuti akuziyendetsa pompano lamulo liyenda ndithu lamulo mwaganyavu ndipo mwa ineyo ndikamugwira ndi manja angawa. Kalani ndikukulonjeza chimenechi. Polisi sisiya mwalandu umodzi omwe osabwerera kuno. Pa nthawi ino iwalani zoti ndine wa polisi ndikukupemphani kuti zigawenga zimene zapha bambo anga zimangidwe. Lumbirani muyike dzanja lanu pa mtima ndikundilonjeza kuti chimene munena chonchotheka. Mnyamata amene amagulitsa ti pa mtengo wa 20 kwa chakapo pano kumayendetsa makampani a 20 biliyoni. Sangangokhale tondovi pa imfa ya bambo ake ayi. Muzingoyang'ana sa mnyamata amene nthawi iliyonse apanga zoopsa. Hello. Nkhani yovuta kwambiri kwa munthu ochita bwino. Kapena kwa galo ngokuwa munsewu. Ulemerero wonerera imfa udakali chimodzimodzi. Zikadadza. Asana waombere bambo ako mnyamata wanga adandimbira pa cellphone yake. Anapanga zimene kuti ndimve kukuwa kwawo komaliza. Mawu amene amakana kupanga zimene akufuna baba anazimitsidwa. Unaliononga tsiku pamene udawapeperesa bambo ako kuti ashoshane ndine. Ukamaona bambo ako pachithunzi ungathe kumaganiza kuti ino chikhala sudapange chinthu chimene chicha. Sinyonyoli. Sindikudziwa zimene sindikadayenera kuchita baba Sikando, koma zimene nditachite ndithudi muzida nokha. Kwina kulikonse kumene mungabisale ndikufukulani.
osati chifukwa cha imfa ya bambo anga yokayi, koma uli pa dzonto la mwanzi uliwonse umene unakhetsa kuno lanthu osalakwa. Udzawayankha maso ndi maso anthu komanso lamulo konkuno ku dziko komwe udakhwathula ana kwa makolo awo ndi kutsitsira cha konkuno. Ufune usafune ndi kukhwathula kumene kukubweretsa kuno. Imeneyo nde challenge yanga. Akuti ndikhwathula ine kuno kundipititsa ku India. Akandilanga ine kumeneko akutero. Amuthandize njani? Amuthandize njani? Ndiboma la India lomwe lili pamatalo. Sapita moyo. Kumudzi omwe. Njani amene samachita mantha ndine. Hey, good dear. Tabwela. Papa. Oh, shimwana janga. Mwah. Waphunzira jani? Papa mwini nkani? Ndapata matenda bwino. Oh, very good. Chidzivirari. Okay. Tidzapita kulatangi kudusira ku chigwa cha Sipiti chomwe chili pa mzinda wokongola kwambiri ku Ladakhi. Wow, ababa, mesa kumene kuchaka kumakala jifunga paliponse. Kuliso mapila brown. Agili ni chali bababa? Ngarufu na mapila green lipita kukalala. Sankha kodi tipite no. Oh, chindu kudziwa baba, ndamambana chika manji. Okay, jabuno, tseka maso. Tsono ugone no mwana wangano. Tiye ntipite kumala amene ulorewo no tsopano, okay? Alright. Okay? Chimulepeleta tsama programu kachikena kapena mutero? Kachidza chani. Sililephera ulendo uno. Promise. Promise. Nangayo bwanje. Good night. Ndilango yotsedwa ntchito ku polisi. Akankoyamba munthu ndilondalonda. Tembenuka badoko. Kalani. Ufuna kugwira baba Sikanda wabwelisa mu India? We kagul. Sikuti ndekhayi. Ndithandizo yoyika kwa iweyo. Baba Sikanda rusi sombayi. Sikando nding'ona. Ngakhale maiko atatu sangaike mbedza kuramukola amene uja. Ndikuzeke nakake. Ndisana mugoneke mwana wanga tsiku lililonse mamuza oti alore. Ndikukulangiza udule maloro ako. Dzukana chimwene. Muone choonadi. Ndakhala ndikukumana ndi choonadi kuchokera nthawi imene finya amene ucha adapha bambo anga. Kaya wakupha ali kutiko kaya. Ndithudu wallahi ndikunenetsa ndimutengera kuno ku India. Kaya ndi thandizo lako. Kayayi ndimakulemekeza kwa basi
koma chonde ndisiye kukadzikwa kang'onong'ono komwe ndidakonzaka. Ndikusangalala mmene ndilili ndi mwana wanga. Kusangalala? Kapena ungofuna unamiza anthu ndi kumwetulira kumene kuli pankhope yako? Pamene ndinangodziwa zambiri zokhuzana ndiwe ndinazisiya zonse. Ndimafuna kugwiritsa ntchito ndalama yanga kupanga ame yanga kuti ikathane ndi baba Sikando. Koma sindifuna umenya ndewu, ndifuna anthu owina. Ine nataya bambo anga, koma ndi ndani amene angamvetsetse kupweteka kwakutaya wachikondi kuposera munthu ngati iweyo? Ndikudziwa ndithu iwenso ndithudi unali ndi banja lachisangalalo kwambiri, komanso unali ndi ntchito yabwino kwambiri ndi munthu wokukonda kupitirira imfa. Iwe ndiwe ndani kodi kuti ukafukuleza moyo wanga? Ndiwe ndani? Tuluka banja! Ndiye banja! Sinapembekiza kuti zingakupwetekeni zimenezi. Malo molumikizana iwe ndine mwina sitingatoleranenso mpaka nakale, koma potera utilumikizisa ubale ulipo pamenepo. Ndati banja! Simi! Anjuni! Ndani marachaga. Ndikufela Anjuni. Mwana tagufa Anjuni. Palibe. Siyirika kani. Mwana watu afa. Palibe. Mwana watu afa. Safai. Mwana watu afa Anjuni we. Mwana watu afa Anjuni. Inspector Anjuni, ndi mwana wankazi. Nangasimi.
Lero tikuoneka kuti timunagone tiyonje. Tabwera. Mwana wanga amadziwa bambo wake bwino, siyoncho. Ona. Dzulo. Urakangogona muja. Muntu wina anabwera. Akufuna ndimthandize. Komano sindikudziwa kuti ndimthandize kapena ayi. Ndinatseka maso anga. Mayi ako nkubwera kwa ine. Ndikundiuza kuti ndithudi ndimthandize no. Ababa ndikuti Mungu nthandize kabasi. Ndikudziwa. Koma ndikanthandiza. Mwina tilephera kuthilipika. Komanso ndikusowa kwa masiku. Zosakhala bwino. Ababa, ine nda mama ndindani amene munayamba kudziwana naye. Amama. Ndeno pamenepo muyambirira kumvera iwo pamenepo kapena ineyo. Oh mwana wanga. Ndimakukonda. Wow, Samia! Izi ndizilipo bwanje. Ndakuza kuti nyamata amene sangakhala yerayi. Amakakena kake. Ndikudziwa zokhuzana ndi baba Sikando. Sakusiyana ndi Alexander wankulu. Ali ndi ufumu wake. Asilikali ake, ame ake. Kuti timfikire pafunika kuphwanya network ya ame. Ndipo kuti tiwaule network imeneyo. Timfuna binyu. Mwana ngakampeza kuti binyu yo. Ndende ya bashi. Ameneyo nde binyu. Ababa anamusokoneza. Anali driver wa baba kenako anali chiphe chake. Paliteka, Kalimu, Rahimu wathothola madolo opya ngati amenewo amene analopsa mzinda usewu. Anaphasa anthu opya ambiri otchuka mdzikomo. No umboni. Amaona kaye pamene pakuchoka mphamvu ya ndani komanso chofoka cha ndani asana mutchole. Akangomanga chinthu amakwaniritsa. Amadana nazo zomubayira kumbuyo. Ndipo wina kuyelekeza kutelo ndi mdani wake kuopsa. Ndangokuva kunena kuti samasiya umboni wina lonse mbuyo. Ndanaloyera njikundende. Chifukwa cha baba Sikando. Sikando adankala ndi mpeni kumbuyo. Double close.
ndeno atithandiza adakali kundendeko kapena bwanji ayi ndiye fowa tofuna aruloke morani tifuna mirembo 5 ndipo ntchito imeneyo ndi yako upeze anjuni sikuti ukachita kuphatu ndikufuna ubwerese anthu ofa kale KV Medical College yagogo ako amasati yeah ndiyeno amasunga mirembo yoti afufuzire pa maserades menemo kaya ndi ulere kaya ndalama koma mawa ndifuna mirembo 5 ndi maambulasi awiri mawa mamawa ndinanga mirembo imutulusa bwanji binyu kundende pali njira imodzi yokha yontulutsira kumupha basi Johnny ndipo azinzanga awiri andithandiza Alberto ndi Tone pali chinthu china chomwe ukachite pa 10:45 am udzayimbira apati oyang'anira ndende ku vashi kuti ulula ifeyo yes sir ndejani ichi ndachokera ku nduna za moyo ndifuna kugawa katemera wa malungo komano sa sinandire information ina yese yazimenezo pakati pano mulonda wa pageti sanga uzidekali kusafusa bwanako hello esa ukobwera madokotala ku nduna za moyo hello oyang'anira ndende ankula iyi ndi oda yochokera ku nduna za moyo mulanyambala 570 mundendemo eya ndiyoncho ndiyeno tifuna tipeleke katemera kwa onse zabwere mande ya mmareni kapena 12 ndizona koma sikuti tichedwa ayi ndikanthawi kochepa tathana nazo yangono chabwina onse ndi mavampaya muno malungo anga achite chana anthu amenewa ndi udzudzu umene ufunika katemera osati anthu कदम को कितनी बार समझाया मैं उस दिन उस पे भी यूज करना बहुत समझाया मगर बोला मेरी बात माना ही नहीं इतना बोला मगर उस दिन दिमाग खराब कर दिया मेरा उसके बाद उसका भी हेलो जेलर साहब इस वक्त आपकी जेल में आपके सामने जो लोग खड़े हैं वो डॉक्टर्स नहीं क्रिमिनल्स हैं aletseni asanathawe ndi azinzawo kundendeko agwireni pompano
panga yangu kumanja Inspector Junior ndinkazorisunga kalise nthawi ali ku polisi iwe koma sindingazorisutenga nthawi kuphwanya lamulo yonchi mwafulumira ruwambira amwene ndafa koma ndili ndi moyo kaine ukapitiliza misala yako sukhalitsa uwandemva blasa chimejo chikhale kutali kwambiri chonde tsana zinziyana watsimikizira anthu kuti ndafa pondipatsa moyo wina kapena wandipatsa moyo wina pofuna kundipha ndakutulutsa dala pali ntchito mola pamenepa uli ndi ndudu ntchito yanje kwabweretsa kuno baba Sikando kodi wamasula idzidzi kodi ya sinduzifuna inezi ndingambe kubalalika nazo inezi ndikuyamba kulankhula mbwerera ngati zimene kulankhulazo simbwerera ndi serious game ukatithandiza uyamba moyo wina dzina lina ku maiko ena ukakana upita ku chindende chomwe chija ntchito zomwe zija chimene ngapange nchowayimbira apolisi kwauza kuti sudafe uli moyo kandi kundende kandi kunjanji kundende ngathe kukhala ndi moyo koma kunjanja amwene chisankho nchako usanjaso pamenepo ukayigwira ntchito imeneyi ndalama zingati 5 meter 5 meter basi ufuna zingati 10 million ndipereka zichitika अरे बाबा किट planchette funa kukweza ifa dala 20 million ndipereka 50% cash ndipereka blasa ndipatseni ndudu ija ndikuoneka bwino tupa zithizi zimenezi ndingokhumbira chikhazi malankhula kapena kumva koma ife arankhani timipezera mfundo ngakhale tisanauzidwe ndipo mukuzindikira kwa ineyo ndakuona ndinu munthu anzeru tangoonani maswinya amene anali m'maso mwa apolisi uja kuti agodoke Peter straight pa mfundo ukufuna onse amene anapha bambo wako alangidwe ine ndifuna nkhaniyo pa channel ya TV yanga munjira imene tonse ife aliyense afuna wina ndi nzake pa nkhani yangayi ndikuyenera kukhala nawe pafupi kwambiri ndipo kumbali yako zithizi zimene zisindiziulule kwa aliyense ukuyesera kundikoloweka hayi ndangokuonetsera njira pamenepo uli ndi njira ziwiri zoti uchite pamenepo kaya undisunga kuti ndiziyenda nawe ndikhale nawe taiti kapena paya kundithamangitsa zimene zingatipangitse kuliuza dziko kuti binyu ali moyo upange chani tandisiyeka kulibe malo anthu okoloweka kuno tiye tuluka panja tiyeko okay bwana ndingakufusa dai ndio chizituzisa ni negative omwe out ifani bwana ndio besi anga kalimo ukale kutali
kariso ndivomera vira nawe ndizinga kutsatira ndipo ndikhulupirira ndipita pera pali vose pene ungapite. Madam, nakakufunanu. Iweyo? Chifukwa yani ugaza ngati ungamanditsatire kwina kuli wesene maganizo ako ugaza ngati ungamandilondelole ineyo kumandijambula zithunzi pa nthawi imene ineyo sindikudziwa sa ndima ndikanakutsimikizira chikhala mmafuna koma sinditero ayi chifukwa ndifuna chithandizo kwa abwenzi ambiri kumenyana ndi mdani yemwe ndikufuna ndi nsake ndipo abwenzi amene nditafunewo akakhala anzeru asmart ndioneka bwino ngati iweyo zinthu zindiphwekera kwambiri uziyenda pa chifuwa changa kulikonse ndi ineyo nditero. Madam, coffee drop. Nakuza kwambira ngeke kuti usamanisokonezeni zobusa tuluka panyetiye. Sorry madam.
Maria? Ndikwafufuza. Ufufuza? Yeah. Ndani? Kale nchadi. Ndiyo ngatokwanisa kumapanga traki kwankuna? Foni yanu ili kuliwodisa? Ndi imene iliye? Ikuflasha ndiya jani? Atero. Musimwagemo? Kino si dzina langa. Musimwagemo? Elia Bande. Ndiyo nani nono? Tabulani kuno. Ndifuna ndiwodese nikandokenda kake. Tabulani mzonesa. Tabulani. Iyi ndi website ya Global Tracking System. Kungoloisa namba layo. GMT zilipasa location kudzera mu satellite yochokera kumwamba. Raonani. Kulikonse kumene kalana azipita. Azindipeza komweko. Kuyambira lero aliyese wife asamayimbire ku nyumba kapena kuimbira nzake wina aliyese. Mungu zilinga kuti tafa ku dziko basi. Anthu awiri nokhano. Ine ndiye ndafa kalekale lero. Zimenezo zimene zingabwerese chisokonezo. Kungoti maonekera pena paliponse mission yathu ithela pomwepo isanatsatidwe. Binyo. Chimwene. Yakha. Ndiyani? Passport. Ndiwe lake osati Binyo. Zona? Ndine Fosteni. Nanga ine. Munthu ukakhala otchuka mpovu rozibitsa. Ukhala mene ulelimu. Binyo. Tingambepo? Dziko la Baba Sikando lili pachifuwa pa nyamata angapo ofunikira. Kuti titha kumufikira Baba Sikando pakufunika kuchecha zifuwa zimenezo. Ina ndikuzeni zokuzana ndiyeyo ndikankonya yakake ndi zochitika zake mwatsatanetsatane. Baba Sikando indiyayo mpadera ndidolo pena paliponse dziko lonse lapansi. Azinduna, mapolisi, majaji onsewo ali mthumba mwake. Binyo kumwalira sindikudzimvesesa zimenezi. Ine ndi mdani wake ekhayo. Palibe samene angakhale bwenzi lake. Ndi amene anakantulusa mu ndendeyi ndi ndani. Ukuganiza bwanji Salimu? Ukuona kuti wafadi? Ngati sana feti mumalizisa finya ameneyo. Amene ndi Salimu. Amene ndi nzake wa Sikando wakubwana. Baba Sikando amapha kuti apeze ndrama. Koma Salimu amaphera chibwana. Aftapo mwana wako wa Baba Sikando amene ndi ndinaona zolowa ndi zotuluka mu ufumu wa Sikando ndingatero. Mudziko limene Baba Sikando amakhanga refugee. Ndi munthu amene amapangisa kuti dziko limene muli Baba Sikando livine dansi yake. Ndiuzeni la chimwene. Tipange bwanji pamenepa. Tumizani zithuzi za Binyo ma airport monse. Ngatali moyo amene uja. Ayesera kuti bwerera kuzapanga revenge. Kwa musana pange zinthu zimene mufuna kupangezo. Tiuza nyamata matola mu Mumbai afufuze. Pasana 24 hours ndikuzani taradi tizo china chilichonse choona ndi china chilichonse. Samia. Chimwene wa Sikando bado kumaliza. Amakhala kuvenisa amene. Koma amadziwa china chilichonse chimene chikuchitika mu Mumbai. Kurengela ndima information awo. Baba Sikando ali kuti. Venice. Mosakayikitsa. Okay guys. Tisowe tsopano. Tikakumana mu Venice pa 3 days. Venice? Ndikupita ku Venice. Nanga ngati Sikando sakamva nkhani zakozo. Timazizo zofoka za baba. Munga munthu wankulu wina aliyense amafuna kukhala ngati Mulungu Tate. Tikamugwalira ndi mabondo angawa basi. Kuimba matamando ake ndikupempha chikhululuko. Ndikafika muugonja ndi mozichepetsa. Ndikumuza
Big Blasa. Kusiyana kwathu kunandipangisane kuzindikira. Kufunikira kwanu. Singati bwana Mungu anditenganso ndibwerere. Kapena Mungu andiombere ndife basi. Basi, ababa pamenepo, chekeratu. Komanda ukakumana naye bwanji. Ndi chithandizo cha chibwenzi chake. Sonia. Amagwira ntchito yovina ku kalabu. Iye ndi amene akandithandiza kuti ndikumane ndi ababa. Sonia sangandikanire ine. Ndipo ababa sangamukanire Sonia. मेरा ना हो मुझसे
Ndio maana naye. Sindukubiza ndugu nawe baba. Zarulindina baba. Ayasankana nakuti unafunde mina ukaisira kutabu ndende. Mina unachoa ndende. Timokunda kwambiri pinyo. Timokunda. Ane, osalira, siyaulira. Ndabwera kutsopano. Come on. Chikuchita ndijani webinyo. Nanga madola ina ndindani kodi. Nanga zoteka bwanji kuti uli moyo. Simeso ndikuzabe baby. Tibe nthawi panopa. Nthawi ndiyochepa kwambiri. Komano iwe. Mvetsera mosamala. Anthu amene ali panjapo andipanga pakadali pano haijaki. Koma ndiwapeperesa usewa kuti ndikhale ndi iweyo. Chani? Mvetsera mosamala. Undipeze panja pa cheche ya St. George pa 2 hours ubwerayo. Iwe ndine tiwaswera kumene koko. Tikambe chikondi yenyuwani. Okay? Scusa, Anghi. Ndichitsiru yebe yabe. Anaterera mani mwamba. Wawanze kugwira ntchito. Komera afuna ndalama seti. Zingati? 100 euro. Wazelezeka mine binyo. Ndipereka. Ndi ntchito yathu itheka. Ndiwase ndalamazo. Pa 2 hours nimenyaka appointment kena kubasi ndikumana nanu popo magaya. Iweyo? Ineyo. Ndani? Kodi simulowesa Nkarimu? Wafika bwanji kuno iwe? Zaki zikine ndi nengo yanu. Ndikuzoe china chili yese yokuzana ndi mission yanu. Ndikufuna wachikondi ngati Sonia. Ndipo pachikondi ufuna chitantanana. Ndikanatha kumaliza mission nanga bwino bwino. Pomango kulondolane ngati ngolo osakusokoneza ni pena paliponse. Koma mission yanu ikuoneka kuti ndiyofunikira kwambiri. Nde mission yanga ingathe kukhala kumbuyo kaye. Ndifuna ndikuthandizeni kaye. Ufuna lankhule kuti yani? Ndikufuna ndikuzenizeni. Mukufuna kugwirisira ntchito munthu wina wake kufuna kufafantha baba SIKANDO. Munthu amene sibwenzerano ayi. Ndi mdani wanu. Akufuna kungokukolowekani. Ndi chibwenzi chake ya Sonia. Osati cha babayi. Zifukwa ziwiri zokha zimene yongobwerere kuno. Mwina ufuna kuzapepesa, kufuna kuti joinanso, kapena ukufuna kuzabweza moto pa zimene zidakuonekera. Koma ndi chifukwa china chobwerera kuno. Uyu Sonia ka kukhala kutali ndiye chimozimozi nali wakufaka. Chifukwa yeye ndathawa ku ndende. Ndaphwanya moyo ndikubwera kuno ku Venice. Kani si revenge nkhani ndiye chikonda. Ndikufuna ndikhulupirire mawu ako. Ndikukukhululukira. Komabe history sikundilola ine kutero ayi.
chifuke ndiwo wanga history ndi mboni yanga. Kugwetsedwa kwa ufumu waukulu kunachitika chifukwa cha ukondedwa. Ukumbukire Julius Caesar analabwa enzi wokondedwa amene anapha anthu akuluakulu amene aja. Sikuti ndikukupha iyayi, koma ndikuzipulumutsa ndekha. Ungodziwa kuti pamene wangubwera kuno ku Venice wadzikumbira wekha dzenje. Wakwana ndilokwanira limene lokwana kuti nkhani yone yachikondi sazathekelesa dzenje limenelo lokwana. Simbalaukira kodu ndiwomwemo apa ndapeza makumbidwa tu 2 feet apa koma rusilinapeza podotayi tikuti tumakumbidwa 2 feet koma usapeza podotayi. Dziko ili la chambala ndikwirira kumaisi osati kudoti. Ngati wewe ufuna undipha ndipheka azizako ena awasana ndinokole pano. Sakupuma rubwino afuna rako kumana ndi imfa uko paja nthawi zonse ndinkamona kulozesana mfole ndi Rashidi akuninaula ndi Rashidi. Rashidi naombera apa. Rittarira tose rifa ndukalowa.
Sonia, Maria. Taigani bati tuyo. www.latestmusic.com. Nyimbo za Kimalawi. Shausiru. Ago kubani nanga. Shausiru. Mbali mbichi wako. Okay. Sara English. Kukumulindi bati wale. Abagonzi bata ulemu ndali ine mwana wanune. Abagonzi bata ulemu ndali ine mwana wanune. Kufika na vita kuchano ni kubwela kondi na kula ine. Kufika na vita kuchano ni kubwela kondi na kula ine. Sitanzi bata ulemu ndali ine chimwene wanune. Sitanzi bata ulemu ndali ine chimwene wanune. Kufika na vita kuchano ni kubwela kondi na kula ine. Kufika na vita kuchano ni kubwela kondi na kula ine. Laine ndibembo wenu magolo ine undi kubemba dawizo seni mapeleka maulemu wainu yo magolo nane somuzi ndipata ulemu ine yo ngati mwana wanu ngati ndala kusandizuzweni mwachikoni neosati unitukwana koma kuli kundiyosa ulemu ine zimenezoso muzisiye chonse chamaononga ndalama za mbilimbili kutine ndipite kuchando abakonzi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Abakonzi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Kufika na vita kuchando ndikubwela kondi na kula ine. Kufika na vita kuchando ndikubwela kondi na kula ine. Sitanzi ndipata ulemu ndani ine chimwene wanune. Sitanzi ndipata ulemu ndani ine chimwene wanune. Kufika na vita kuchando ndikubwela kondi na kula ine. Kufika na vita kuchando ndikubwela kondi na kula ine. Ndwa ulemu nokamu maona koma somwe mwandipanga inuyo sisabwino kamaso panga please chonde zimenezo muzisiye muzaona ndikukupasani ulemu ineyo inuyo je mwali utengawu upite kwa makolo amene mumanyozana anu komaso kwana amene mumanyoza makolo wanu utengawu ndabweretsa dala cholinga muvele zimenezo zomuzisiye. Abakonzi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Abakonzi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Kufika ndapita kuchando ndikubwela kondi na kula ine. Kufika ndapita kuchando ndikubwela kondi na kula ine. Sitanzi ndipata ulemu ndani ine chimwene wanune.
ndipata ulemu ndali ine chimwene wanune kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine laine ndipempo wainu magolo ineyo ndikupempa dawi zose ndimapeleka maulemu kwa inuyo magolo naneso muzindipata ulemu ineyo ngati mwana wanu ngati ndala kusandizuleni mwachikondi newosati kunditukwana komwe kuli kundiyesa ulemu ine zimenezoso muzisiye chonse chomwaononga ndala mazambili mbili kutine ndikute kuchando apakonzi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune apakonzi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune kufika ndapita kuchando ndikubwelako ndinakula ine kufika ndapita kuchando ndikubwelako ndinakula ine sistanze ndipata ulemu ndali ine chimwene wanune sistanze ndipata ulemu